Tere, mina olen Mark ja nii nagu mulgi, on võimalus ka sul tulla õppima Tallinna Polütehnikum. Meil pole terve päev sinna aega, eks? Meil on ainult pool meeldis selle reklaamimus. Lihtsalt ütle, mis see teha saab ja lähme pole. Meil on multimeediaklassid, IT-klassid, trükiklassid, elektrikutele midagi, fotograafia, automaatika ja tarkvara arendajad. Jah, kõik ka. Davai, paneme vastu kohta.